Chers hommes, voici l'histoire d'un accident qui brisa mon corps. Ma colonne meurtrie, mon destin écorché, mais en moi la force de continuer. Dans une salle de sport, pour ma rémission, je vis un jeune, une silhouette arrivant. Sur son vélo, sans casque, sans lumière, voyant le danger qui l'entoure, est-elle un père? Impossible de repartir sans agir, lui faire chez moi inutilement, et lui offrir qu'il ne vive ma situation. Je m'approchais, croyant voir un garçon, mais sous cette confusion, une révélation, une jeune fille mince et élancée, aux cheveux en hérisson, elle bien cachée. Avec douceur, je l'interpellais, lui offrant mes lumières pour l'éclairer. Mon acte sans attente, juste une nécessité, que mon accident ne devienne aussi sa réalité. À ma grande surprise, un sourire si féminin, elle m'écouta, patiente, sereine, enclin à m'offrir plus en dialogue qu'à recevoir. Ses yeux en miroir de douceur, à s'y voir. Mais à mes douleurs et absences, les années passèrent, ne la revis que dans les bribes de ma mémoire. Parfois une silhouette, trop loin pour y croire. Puis un jour, j'y retournais, prête à revivre. Et là, une femme plus grande, plus libre. Ses cheveux plus discrets, son visage plus libre. Je m'approchais, hésitant, le cœur qui vibre. Est-ce bien toi, à qui j'avais offert mes lumières? Et d'un sourire éclatant, elle me répondit sincère. Comme si revoir un vieil ami était un trésor. Un oui enveloppé de sourires aux mille éclats d'or. Ou par là, mais elle arrêta son exercice. Moi désolé de déranger, mais emplie de délices. Savoir que de cet acte, sans attente, en ton discret, avait germé une sympathie parfaite. Merci à elle pour cette lumière rendue. Et si tu me lis, merci pour cet échange imprévu. Comme promis, ce premier poème, cette chanson, tant tes sourires s'aiment. Poème chanté de Yanis Malael, écrit le jeudi 12 septembre 2024.